Hues du d'Faktorisatioun vum Exercice 2 scho gemeet? Jo, mee ech mengen du kanns si guer net faktoriséieren. Bass der sécher? Nee, ech sot jo ech mengen. Kuck mol wat d'Claire schreift. Kanns du mir d'Heft herno nach hei loossen, wann ech gleeft, well ech wollt vun de Moien eppes androen. Jo, mee den ass awer déck voll, mir mussen een neie kafen. Ech hunn eng besser Idee, mir kënnen dat och einfach um Internet maachen. Mengs du wierklech, dass den Ethan schwul ass? Keng Ahnung. Hee behaapt dat. Ech fannen och lo net sou schlëmm. Du bass awer cool, wanns du héiers wat déi aner aus denger Klass soen. Hutt dir gesi wat de Carlo gëschter iwwer den Thomas op Facebook gepost huet? Jo, ech kennen den Thomas, mee ech mengen net, dass dat gutt ende wäert. Kuckt, genau wat ech gesot hunn. Wat hutt dir fir e langweilegt Liewen, dass dir ëmmer op Snapchat an op Facebook verbréngt? Däi Liewen ass méi interessant ënnerwee. Dee Stull ass dach vill ze grouss fir dech, du brauchs éischter ee Babystull. Paul, Lo hal op, looss dat mat Rou. Lo verstinn ech firwat s de hei sëtz, de Babystull ass jo scho besat. Oh Paulo, ass fir dech d'Gréisst elo en Thema oder wat? Hunn héieren, d'lescht Joer hues de denger Frëndin eng Foto geschéckt, do war d'Gréisst och net esou evident. Paulo, viens m'effacer le tableau, s'il te plaît. An firwat soll ech dat maachen? Dat ass dach guer net mäin Tour. Je t'ai dit s'il te plaît, Paulo. Tu préfères que je t'inscrive pour désobéissance? Moien alleguerten, hei ass d'Lena, hat ass ab haut an ärer Klass. You can take a seat over there. Wéi gesäit hatt dann aus a wat mécht hatt do mat So Lena, can you introduce yourself please? Ja, Monsieur, ech komme vu. Uh, in English please. I come from the high school of Benevois. My parents bought a new house here near and now I'm here. Okay, do your best for today and everyone else write this down. Gesäit awer cool aus. Silence please. Also mech nervt dat lo schon. Geet dir an d'Kantin? Jo, firwat? Also ech wollt och goen, mee ech weess just net wéi et hei geet. Kee Problem, komm mat eis. Hie ass teier, well der hei är Hänn kënnt benotzen fir z'iessen, wéi bei iech doheem an an der Kantin musst der Besteck benotzen. Bass du gläich fäerdeg oder soll ech der weisen, dass ech och meng Hänn benotze kann fir aner Saache wéi fir ze iessen? Ech hunn et sat sou Saache matmaachen ze mussen. Ech ka mer se schonn am McDo virstellen, am gaangen een Big Mac ze bestellen a fir d'Forschett ze froen. A Meedercher, huet geschmaacht? Jo, dat ass vill besser wéi a menger aler Kantin. Ech wëll jo hoffen. Dierf ech froen, wou Dir wunnt? Ech wunnen zu Mierschent. Ech wunnen zu Holsten. Wéilt Der dann net erschwé bei mech kommen? Jo, firwat net, gell Michèle? Jo, wann s mengs. Nee, hatt nervt mech einfach elo scho mega. All seng domm Froen déi ganzen Zäit. Mäi Meedche wäert awer nach bëssen. Do kënnt d'Lena. Oh nee, komm mer gi ran. Hutt Dir haut net de Bus geholl? Dach, mee mir hunn deen éischte geholl. Mengs de wierklech, mir géifen op dech wäerden? Ech mengen, du kéints bëssi méi lues mam Lena man. So, ich gebe euch jetzt eure Aufsätze zurück. Also das hat mich gefreut, das zu lesen. Das war insgesamt ganz gut. Die meisten können sich auch schön ausdrücken. Was passiert jetzt, wenn wir hier den Umlaut entfernen? Sie können sich schon ausdrucken. Jo genau Laurine, mee fir dech misst een en 3D Printer brauchen. Fir dech ass et e Virdeel, du brauchs der nëmmen e Schwaarz-Wäiss-Printer. Do gesäit ee erëm, dir sidd nëmmen derbäi iech déi ganzen Zäit ze beleidegen. Geet elo duer, mir liese lo den Text. Wee wëll lo liesen? Ech wëll, Madame. Wer Mobbing noch nicht am eigenen Leib erfahren hat, kann sich nur eine geringe Vorstellung machen, wie man sich fühlen kann. Angst vor dem nächsten Tag zu haben, bis ich einschlafe, mir immer wieder zu wünschen, nicht mehr so leben zu müssen, mir zu wünschen, nicht mehr da zu sein. Und dann denke ich, dass sie wahrscheinlich auch noch recht haben. Oh Madame, wat soll dat doten? Gell, wat soll dee Schäiss? Wéivill krus du drop? Schäiss Streber. Wisst dir wat? Den Aufsatz hei ass vu mengem klenge Brudder, deen nach an der Primärschoul ass. Michael, kanns du mäin Aufsatz verbesseren? Ech hunn elo keng Zäit. Gesäis doch, dass ech beschäftegt sinn. Aufsatz Thema frei. Robin, gëffs der nach awer däin Heft? Op eemol hues du Ach Zäit. komm, nerv lo net. Ech hunn däi ganzen Aufsatz gelies. Hues de dat vum Internet ofgeschriwwen? Ech hunn en net ofgeschriwwen. De Schoulmeeschter sot, mir sollen eng Geschicht iwwer d'Liewe schreiwen. Ech mäin Liewen an der Schoul beschriwwen. Madame, kann ech erausgoen? Mir ass net esou gutt. Dono hunn ech mech einfach entscheet, säin ganzen Aufsatz einfach ofzeschreiwen. Hues du de Voldemort begéint oder firwat bass de sou bleech? Mir geet net gutt. Ech erdroen déi Stëmmung an der Klass einfach net méi. Ech hunn nämlech sou richteg Aarschlach an der Klass. Wéi een dann? Ech soen dir mol näischt, soss kréien ech der nach. Jo, ech verstinn dat. Maach dir näischt draus. No der Schoul wäerts de gesinn. Oh, merci awer, ech hunn Duuscht. Oh, gëff mer meng Fläsch rëm zeréck. Da, ech hunn der scho gesot, ech hunn Duuscht. Sonneschleif! Oh Tom, lo geet et duer, du fänks un ze nerven. Géff mir seng Fläsch zeréck. Wat soll dat ze Jo, kuck, Nike, Nike, Adidas. An du hues sécher nach en iPhone. Ma jo, wat mengs du? Ma du hues genuch Sue fir eng Fläsch ze kafen. Bah, hues de wat dee Wichser sot? Oh, wenn heibannen e Wichser ass, dat ass hien et. Komm, looss sinn, soss gëtt et schlëmm. Oh Celia, mat op der schlechter Sait. Wéi war et an der Schoul? Jo, ech dat cool, mee. Mee wat? Jo, et gëtt sou ee Jong, dee mer wierklech gefält, mee dee gehéiert sou zu enger Clique. An ech mengen, si hu Meedercher esou wéi ech net gären. Ey Jason, du hues mech lech grad déck blaméiert um Haff. Wann s du mengs ech kéint mech sou blaméiere loossen, da bass du komplett hänke bliwwen. Ech hunn der näischt gemaach, ech hunn einfach gemaach, dass du manner domm gesichel bass. Kuck, Alexandra kënnt. Hues scho bemierkt wéi hat dech ukuckt? Hatt ass net mäin Typ. Ah, awer et ass däin Typ. Firwat stells du mir déi Fro? Hä, firwat méchs du net sou wéi wanns du mat him rausgoe giss? Looss dech net op esou ee spassegen Niveau rof, gell? 't ass dach just ee Spill. Jo, maach dat, ech kann déi Goss souwisou net leiden. Ok, ech maan dat. Alexandra! Wëlls du dech mol eng Kéier no der Schoul treffen? Jo, jo, cool. Ok, dat heescht hei no der Schoul? Ok. Ech ginn dann zeréck bei meng Kollegen. Ok, merci. Wéi domm sinn ech, Merci ze soen. Oh Lena, ech mengen du bass am falsche Sall. Sheesh. Putain, haalt op, hatt huet iech näischt gedo! Dach, anscheinend huet hatt mam Evan geschwat. Meng du net, dass hatt mir meng Kollege forthuele Mee kéint? ech hunn Halt d'Schnëss! An, wéi lieft mam Alexandra? Ech hätt dat do ni sollte maachen. Wëlls du net op menger Plaz sinn? Ah, du weess, ech si mam Caroli. Ech hunn der jo gesot, du solls dech net op esou ee spassegen Niveau rofloossen. Ech muss goen. Du bass sou een Aarschlach, du hues alles verschoss. Wat ass da mat him lass? Hues däi Kapp am Aarsch domat du dat do net verstees. Ah nee, net rose sinn, komm zréck! Weess de wat, ech géif dem Alexandra een Nude froen, hatt wäert souwisou nee soen an da bass fäerdeg mat him. Bass du dir do sécher? Also ech géif dat sécher net man. Si refuséiere souwisou all. Bei dir souwisou. Putain, fils de pute, géi stierwen! Ma sécher, et ass genau dat. Sorry wéinst gëschter Owend, ech war genervt. Oh, et ass net schlëmm, et ass souwisou scho Vergaangenheet. Endlech ass et gutt zwëschen iech zwee. Hie gesäit sou déck cool aus, ech kéint bal jalous ginn. Ech weess da net, ech spieren iergendwéi näischt Guddes bei him, keng Ahnung, a souwisou, ech kann hie wierklech guer net leiden. Oh nei, mee maach der keng Suergen, seng Kollegen hunn mech och net gär. Putain Mann, wat spills du eis hei vir? Chill mol, ech reegelen alles haut den Owend. A souwisou, mir sinn net zesummen. Jo, wann s du wëlls, dass mer Kollege bleiwen, da maach net esou e Schäiss. Veni, vidi, vici. Dir vergiesst net, d'nächst Woch Prüfung. Carpe diem! Gutt, dass de hei bass, dann hu mer wéinst eppes fir de Geck ze maachen. Ech deefen dech, dat Onerwënschtste vun der Klass. Mann, spënns du, dat war meng Prüfung! Moien. So, wat ass dat doten da fir e Bordell do? Jo, wéi? Da raf et op a gei et an d'Poubelle, wann d'schlift. Mee Monsieur, dat war net ech. Bah, et war ni een iergendeppes, mee 't ass jo awer Dreck do. Läit bei denger Bänk, wann d'schlift, gei et an d'Poubelle. Voilà. Ma d'lescht Woch hate mir de Mythos vum Ikarus beschwat. Kann ee vun iech sech dorunner erënneren, ëm wat et an deem Mythos gaangen ass? Et ass dee Mann, dee sech Flilleke verbrannt huet, wärend hien ober d'Sonn geflunn ass. Genau. An d'Flilleke sinn am Fong en Zeechen fir Pech. Wéi recommandéiert de Mythos, dass mir sollen. Lena, mir sinn do! Kënns mat eis ee Kaffi drénken? Lena! Lena, alles ok? Jo. Wat ass da lass? Ass eppes mat der Schoul. Moien. Et huet mer gefall wéi mer haut de Moien zesumme waren. Dat ass genau dat wat ech dir wollt gëschter soen. Mir mussen eppes Neies ausprobéieren. Wat mengs de domadder? Kéints du mir villäicht intim Videoen schécken? Ech schécken der och wanns du wëlls. Hä, bass du domm? Mengs ech giff dat maachen? Wanns du mech richteg gär häss, da giss de dat och maachen. Mee an ech hunn dech och wierklech gären. Mengen ech zwar net. Endlech! Mécht hien de Geck mat mir? Dajee, äntwer! Oh Alex, wat ass geschitt? Oh Meedchen, ech hu Schäiss gebaut. A wat dann? Ech hunn eppes Dommes mam Yann gemaach. Du bass mat him an d'Bad oder wat? Nee, iwwerdreif net. Jo, wat dann? Ech hunn him e méi intime Video geschéckt. Hä, hues du se nach all? Jo, et war bestëmmt eng Saach mat senge Kollegen. Oh, wann hie kënnt, da gees de direkt bei hien an da kucks, ob s dat läsche kanns, ok? Jo, wéi wann een dat giff man. Du bass sou naiv. Komm mol mat. Du löschs mer dee Video direkt, ech warnen dech. Merci. Mee Peter, wéi has du mir dat gemaach? Ech hunn dat net vun dir erwaart. Kuck, d'Lena geet an de CEPAS. Kënnt dat net einfach mat Rou loossen? Was ech erëm klaatschen? Ey Yann! Scho laang net méi gesinn! Kussi Kussi ass méi wichteg wéi d'Kollegen. Wanns de wéinstens nach schéi wiers, mee mol net dat. Bass einfach ze vill virwëlzeg. Ass mir scheißegal, et ass nëmmen nach een Trimester, well nächst Joer op Quatrième ass rëm alles op Null. Mengs du wierklech, mir géifen d'nächst Joer ophale mat dech fäerdeg man? Halt elo op mat deem Schäiss! Är Franséischproff ass an enger Formatioun. Dir musst den Exercice 3.2 fir nächst Kéier an Äert Heft maachen, Säit 66. Wéi war et an der Schoul? Am Fong net gutt, ech war guer net. Wéi, du waars net? Wat soll dat heeschen? Jo, si kënne mech all net leiden. A firwat? Nervs du si oder wéi? Nee, ech stellen hinnen einfach e puer Froen, well ech si kenneléiere wëll a si stelle mir jo och Froen. Oh, mee da maa der kee Kapp. Ech wëll rëm zréck op Bouneweg. Mee Mausi, mir hunn d'Haus awer do réischt kaf. Hey Jackie. Hallo. Mäi klengen Effort, dat wäert scho goen. Jackie, Ja? Kënns eng Kéier mat zum Zäitquiz? Jo, ech kommen direkt. Ech muss eppes erzielen. Wäers du bis et reent? Et gëtt erzielt, dass de Yann Nudes vu senger Ex gefrot huet. Oh, wann s fäerdeg bass mat schopsen, beweeg däin Aarsch heihinner! Hey, firwat gesäis de sou genervt aus? Wéi, firwat gesinn ech esou genervt aus? Ech hunn héieren, datt s de anscheinend un dengem Ex Nudes geschéckt hues. Egal wat. Kann ech wann ech giff Kräid kréien? Ech hätt dech esou eppes ni gefrot. Merci. Äddi. Wee feelt dann haut? De Christophe ass net do. Jo, dat ass typesch, Madame, haut ass Prüfung. D'Alexandra ass och net do, gesinn ech. Mat deem wat lo geschitt ass. Wéi, wat ass da geschitt? Dausend Geschichten. Hal deng Fress du eure Wichser! Rachel, wann ech giff, pass op däi Langage op, he? Ech hunn 't sat, 't ass ëmmer dat selwecht. Mamm, ech weess net méi wou ech dru sinn. Jidderee weess, dass ech dee Video gemaach hunn. Ech war sou domm dee Video ze man. Jidderee mécht Feeler, virun allem wann ee verléift ass an een eben méi op säin Häerz lauschtert wéi op säi Gehier. Du muss da duerch. Ech weess dat, Mamm. Du muss einfach oppassen op ween s de op Facebook, Instagram, Snapchat an a probéier just déi Leit ze halen wou s de sécher bass. Oh, wéi soll ech dat wëssen? Ah Lena, ech war de Moie beim Direkter, hien huet proposéiert dass de Klass wiessels. Nee, dat hëlleft souwisou näischt. Iwwert mech gëtt souwisou nëmme Blödsinn erzielt, per Réseau zumools, an ech hunn keng Chance mech ze beweisen. Ah, mir wäerte schonn eng Solutioun fannen. Hm. Muer ginn ech der eng nei Telefonsnummer besuergen. Mee Mamm, du muss net, ech kann dat och maachen. Ah nee, du gees muer an d'Schoul. Mee Mamm, si kucke mech scho wéi eng Pütt un. Let's go grab Andre and go out the back exit now. I'm sorry, I, I have to go. I'm in danger. We need to, where did you get a number? You're in danger. We need to get you out of here right now. Come on. Dondi, tschö, fir näischt bass ze gebrauchen. Egal wat een sech stellt, näischt bréngs de Hal hin. op, Papp! Géi op däin Zëmmer, s kriss Donner räin. Putain, mech wäert ni ee Mann schloen. Oh les gars, kuck d'Charline do hannen. Kee Wonner dass dat kee Frënd huet, ëmmer genervt fir alles. Oh ech wette mat der du bass lesb, sou wéis du d'Jongen ukucks. Oh ech si keng Lesb, mee wann ech sou jong si wéis du, dann iwwerleen ech mer dat. Oh merde, ech hunn dat nimools vun him geduecht, ech hunn dat alles nëmmen als Geck gemaach. Him huet de Gag awer net gefall. Oh putain, si wäert sech awer gläich ginn. Ok, aujourd'hui, on va parler de la phrase bien connue en physique, rien ne s'écrit, rien ne se perd, tout se transforme. Quelqu'un d'entre vous connaît cette phrase C'est de Lavoisier, monsieur. Très bien, très très bien Annika. On dit toujours qu'elle vient de Lavoisier, mais en fait elle date de plus de 2000 ans et elle vient d'un philosophe grec du nom d'Anaxagore. Lo geet et lass. Oh Tom, du hues komplett falsch. Kuck dem Charlie säi Facebook. Mee wat ass geschitt? Hé mee dat sinn ech net, dat ass net mäi Profil. Sou, mir kucken eis haut Architektur zu Lëtzebuerg un no dem Zweete Weltkrich. Jo? Pardon, Monsieur, fir d'Verspéidung. Ah, Charline, 6, 2, 1, 7, 3, 4. So, wat ass hei lass? Et ass nëmmen am Geck, Monsieur. Sou, dir hutt jo alleguerten Netflix, da kuckt der fir d'nächst Woch de Film Good Will Hunting. Dat ass awer eng cool Hausaufgab. Jo, mee mir maache warscheinlech och nach eng Blitz. Dat ass net sou cool. Um wat geet et da, Monsieur? Ech géif gäre wëssen, wien dat dem Charline gemaach huet. Wat ass eigentlech geschitt? Merkt Lynn, looss der mol d'Been wuessen, dermat du och mol eppes matkriss. Roueg! Ech wäert et net nach eng Kéier soen. Wéi wëllt Der, datt mer hei Cours halen, wann andauernd geschwat gëtt? Dat ass déck dee komeschen Zoufall, dass dat grad geschitt, nodeems hatt dem Tom eng geklaut huet. Wéi soll ech aus deem Schäiss rauskommen? Als éischtens muss du rausfannen, ween dat gemaach huet. War bestëmmt den Tom wéinst gëschter Moien. Du hues keng Beweiser dofir. Fuck! Du brauchs puer Screenshots, zum Beispill do si sécher e puer Kollege vun dir déi den Profil akzeptéiert hunn. Jo an ween dann? Jo vläicht den Jason an den Dinis. Jo an dann? Jo an dann, jo da gees de mat deenen Dokumenter bei d'Flicken a méchs eng Plainte. Jo ech weess et och net. Du muss dat lo alles denger Mamm zielen. Ech ka menger Mamm dat net erzielen, well soss, mäi Papp schléit si einfach rëm. So mol, ass net besser mol schlofen ze goen? Du gesäis extrem midd aus mat dengem blöden Chatting do déi ganzen Zäit, mat dengem Snapgram. Du hues dach guer keng Zäit méi fir d'Schoul. Charel, looss et dach mat Rou, gesäis dach, dass et em net gutt geet. Dat kanns de der net virstellen. Wat ass dann? Näischt, näischt. Ech wëll der net och nach meng Problemer opdrécken. Du hues der scho genuch. Kann ech ropgoen? Souguer deng eegen Duechter kriss mol net erzunn. Souguer dat bréngs de mol net fäerdeg. Katastroph. Dir kënnt lo ophalen domadder, dat ass net mäi Facebook, dat war bestëmmt den Tom. Wat ass eigentlech äre fucking Problem? Wat ass mam Charline lass? Dat kënnt Iech net virstellen, Monsieur. Hatt huet villäicht seng Reegel. Wann s du se häss, géifs du net sou domm schwätzen. Géifs du der selwer un, da géifs du deng scheiss Maul halen, du Aarschloch! Bass nach net op Facebook? Schreift Iech of. Déi Perspektiven. Et geet also ëm Projektioun souzesoen. An doduerch brauche mer e Fluchtpunkt. E Fluchtpunkt, dee kann op eisem Blat leien oder dee kann och ausserhalb vun eisem Blat leien. An, bon, ech schreiwen dat elo hei nach eng Kéier. Kuck, d'Charline ass an der Zeitung. Hä, firwat dann? Tragesch Neiegkeeten aus dem Norde vum Land. Zënter gëschter gëtt dat jonkt Charline vermësst. D'Autoritéiten hunn intensiv gefuerscht, fir hatt ze fannen. No eisen Informatiounen no ass d'Charline net einfach fortgelaf, mee d'Meedchen ass en Opfer vu Cybermobbing gewiescht. D'Charline ass 14 Joer al an 1,76 Meter grouss. Déi leschte Kéier wou hatt gesi ginn ass, hat hatt een donkle Pullover a säi Rucksak un. Jiddereen, deen der Police hëllefe kéint, d'Charline ze fannen, Tom, bass du dat? Jo. Da komm mol rop, wann ech gelift. Erklär mir dat dote mol. Tant de beauté, tant de laideur. Tant de. confiance et tant de peur. Tant abîmé, tant réparé, tant démoli et tant reconstruit. Dat jonkt Meedchen, dat säit virgëschter als vermësst gegëllt huet, ass de Moie no vun engem Duerf am Norde vum Land am Bësch dout opfonnt ginn. D'Charline war e bemol verschwonnen. Äddi Mamm an nach ee schéinen Dag. Äddi Maischen, fir dech och.